Lanjut ya, Pak, Bu. Uda Uni, nan alah coki, hati-hati. Nan di belakang alah coki, tolong dakek-dakek ka muko. Ah, biar ndak anguih. Oke, kembali kita goyang kalengnya. Masih satu baris lima angka. Hajar, DJ Wir. Asik, asik. Kami kini ko sadang basamo, datang urang dari mudiak, lalapeh arak inyo batanyo, batanyo baa kaba si Upiak. Oi Upiak, oi Isil, baa kabanyo? Disambuang batu ka sarang, hati-hati coki lah mamasang, tarantang bukik jo jalo, alah dapek lauak tenggiri. Tigo duo, tigo duo angko di jari. Oi si Anak duduak marendo, marendo si kain suto, pasanan si anak daro, warnanyo merah mudo. Angko duo sandiri sajo, angko duo agiahlah tando, disambuang batu bainyo, barapo pulo kini ko. Mandaki Gunuang Singgalang, manurun Gunuang Marapi, tacabuik nan paliang gadang, 90 nan paliang tinggi, 90, 90 angko di biliak. Kilileng di kota raja, boleh tak boleh dibawa saja, biar gadis atau janda, beli bedaknya sama saja. 73, 73, 73. Aduh, sayang. Berapa tadi, sayang, Nak? Yang bara, sayang, angka terakhirnya, Nak? Bapak 73, Pak? Iyo, Pak? Berapa, Nak? Baa caronyo ko yo? Indak nampak dek tukang dendang atau baa tadi ko? Dima tagak tadi, sayang? Dima tagak tadi, Nak? Dima? Baa kok talaik ka muko, Nak? 73-nyo lah kalua, baa caronyo tu? Ah, lanjut ya. Mak Wagian nak kuponnyo baliak. Lanjut ya, Nak. Angka terakhir kita 73, oke? Jadi, kalau alah ado nan coki, tolong dakek-dakek ka muko. Kalau masuak, tolong basorak kareh-kareh, buliah tadanga dek tukang dendang, ah. Bunyi spekernyo kareh bana. Tolong angkek tangannyo tinggi-tinggi, buliah nampak. Oke, Bu. Dima duduaknyo? Pasti lah nan nampak di balakang sakali, ha. Iyo. Iyo, baa kok ndak ibu nan angkek tangan tadi, buliah nampak. Deh. Alun rasaki mungkin, Bu. Mudah-mudahan dapek nan gadang yo, Bu, yo. Oke, 73, Pak. Angka terakhir. 73, 52, 32, 12, ampek akur, Pak. Ada yang lain? Ada yang lain? Indak? Dapek lo, Pak, nan bulek, cek. Untuak ka ladang. Untuak kapala. Apo, Bu? Nan ketek-ketek di balakang tu lo lah ka muko, sayang. Nan main nan ketek-ketek tu, nah. Beko kalau masuak angkek tangannyo nak nampak dek tukang dendang. Ya? Oke, lanjut DJ Wir. Apa di mananya? Hei! Rang kabek patah, ai marandang kopi. pelaminan. Ah, tu nampak kan jauah, tapi nampaknyo. Kalau di situ sudah lah ketek, kalam lo lai, ndak ado lampunyo. Tu ndak nampak tangannyo mangkek doh. Abu, suruah anak ibu tu ka muko, ha. 60, angka terakhir. 60. 72, 42, 36. 17, akur. Kur. Ah, tarik, Mang. Ah, baliak pitih. Dapek lo nan bulek, tapi nan agak ketek.